Et Almitra la voyante dit: béni soit ce jour et ce lieu, et ton esprit qui a parlé. Et il répondit: était-ce moi qui parlais? N'étais-je pas aussi un auditeur? Puis il descendit les marches du temple, et tout le peuple le suivit. Et il atteignit son navire et se tint sur le pont. Et faisant de nouveau face au peuple, il éleva la voix et dit: peuple d'Orphalaise, le vent m'invite à vous quitter. Ma hâte est moins grande que celle du vent, mais je dois partir. Nous, les vagabonds, toujours en quête de la voie la plus isolée, nous ne commençons nul jour là où nous avons fini un autre, et aucun lever de soleil ne nous trouve là où son coucher nous a laissés, même alors que la terre sommeille. Nous voyageons. Nous sommes les graines de la plante tenace, et c'est dans notre maturité et dans la plénitude de notre cœur que nous sommes livrés au vent et dispersés. Brefs ont été mes jours parmi vous, et plus brèves encore les paroles que j'ai prononcées. Mais si ma voix doit s'estomper à vos oreilles, et mon amour disparaître de votre mémoire, alors je reviendrai à vous, et avec un cœur plus riche et des lèvres plus fidèles à l'esprit, je parlerai. Oui, je reviendrai avec la marée, et bien que la mort puisse me cacher et le plus grand silence m'envelopper, une fois encore je rechercherai votre compréhension, et ma recherche ne sera pas vaine. Si ce que j'ai dit recèle une vérité, cette vérité se relèvera d'une voix plus claire et en mots plus familiers avec vos pensées. Je pars avec le vent, peuple d'Orphalaise, mais je ne descends pas dans le néant. Et si ce jour n'est pas l'accomplissement de vos besoins et de mon amour, qu'il soit alors la promesse d'un autre jour. Les besoins de l'homme changent, mais non son amour. Aussi sachez que du plus grand silence je reviendrai. La brume qui s'évapore à l'aube, ne laissant que la rosée dans les champs, s'élèvera et se rassemblera en un nuage qui retombera alors en pluie. Et ce que j'ai été n'est pas sans ressembler à la brume. Dans la tranquillité de la nuit, j'ai marché dans vos rues, et mon esprit a pénétré vos maisons, et vos cœurs battaient avec le mien. Votre souffle était sur mon visage, et je vous connaissais tous. Oui, je connaissais vos joies et vos peines, et en votre sommeil vos rêves étaient mes rêves. Et maintes fois, j'ai été parmi vous, tel un lac parmi les montagnes. De vos êtres, je reflétais les sommets et les versants inclinés, et même les transhumances de vos pensées et de vos désirs. Et vers mon silence ruisselait le rire de vos enfants, et venaient en rivière les aspirations de vos jeunes. Mais des choses plus douces encore que les rires, et plus grandes que les aspirations venaient à moi. C'était tout l'infini de votre être, l'homme immense de qui vous êtes tous les cellules et les tendons, celui en qui tous vos chants ne sont qu'une silencieuse palpitation. C'est en l'homme immense que vous êtes immense, et c'est en le contemplant que je vous ai contemplé et que je vous ai aimé. Car quelle distance l'amour peut-il atteindre qui ne se trouve en cette sphère immense? Quelle vision, quelles attentes et quelles audaces peuvent s'élancer et dépasser son vol? Comme un chêne géant recouvert de fleurs de pommier est l'homme immense en vous. Sa puissance vous lie à la terre, son parfum vous élève dans l'espace, et dans son invincibilité, vous êtes immortel.